Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'matil imani wal islam. Alhamdulillahi ala ni'mati ummati khairil anam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu bil huda wa dinil haqq, liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan wahidatan, sallallahu alaihi biha asyarah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, kita ta'zimi guru pelungguh tiang, akhinal kiram, al-mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Sofyan Sauri. Mudah-mudahan beliau tican sehat wal afiah. Mudah-mudahan beliau selalu istiqomah, tepelihara, tejaga tatkala beliau berdakwah. Mudah-mudahan keluarga beliau, bije jarin beliau, sebinian beliau, keluarga beliau selamat, tepelihara dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kita doakan juga guru pelungguh sami, Al-Mukarram Kanda Muhammad Soni'in. Mudah-mudahan beliau tican sehat, nggih, di kota Madinatul Munawwarah. Beliau saq ziarah di Baitullah. Beliau ziarah di makam Baginda Nabi. Pelungguh sami saq dateng wiq sesampun titip salam pun, insyaallah mudah-mudahan aru tesampeang, Bapak Ibu. Mudah-mudahan beliau tican ziarah yang mabrurah, tican sehat zahir batinnya bersama sebinian beliau. Mudah-mudahan rombongan beliau, keluarga beliau tepelihara, tejaga side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq entan Allah saq pelihara Nabi Ibrahim beserta Nabi Ismail beserta Siti Hajar tatkala Nabi Ibrahim bilin. Tatkala di Makkah Al-Mukarramah, Nabi Ibrahim mun bilin sebinian, ndeq sebulan 2 bulan, laguq bertaun-taun, Bapak Ibu. Napi mun adeqang, ndeq naraq mun adeqang. Saq mun adeqang cuma segenggam kurme doang, bikiq sebotol aiq putih. Nah, lamun tuah serminan nani mangkin tebilin siq semame, Bapak Ibu. Saq tadeqan cuman sebotol aiq putih, bikiq segenggam kurme, kire-kire napi base, napi angen ente? Ya, mijinan selakian ambil lalu atau ndeq? Sementare lemaq belum tentu maq tekiriman kepeng. Ndeqne lalo begawean. Enggaq tadiang kurme segenggam, bekeq aiq cuman satu gelas, satu botol. Tapi napi basen Siti Hajar waktu niki, "Ya kakak, sai perintah? Lamun perintah niki adalah kepergianmu niki adalah perintah Allah, maka tiang siap yaq tebilin, dan mungkin tiang bije niki yaq tepekariq-ariq lamun niki adalah perintah Allah." Nah, jadi tawakal, pasrah, lamun wah di jalan Allah, insya Allah keluarga yang ditinggal pastinya terpelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bije jari niki pastinya terjaga siq Deside Allah, maraq entan Allah saq pelihara Ka'bah eleq penghancuran daripada Raja Abraha laeq. Yang pun di antara dengan-dengan saq mauq perlindungan Allah niki, Bapak Ibu, dengan-dengan saq keluar di jalan Allah, yang memperjuangkan agama Allah, lalu berdakwah, lalu siaran agama li'i'la kalimatillah, maka insya Allah orang-orang yang ditinggalkan itu pasti yang terpelihara, terjaga siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai endah termasuk dengan yang keluar di jalan Allah, dengan saq haji dan umroh. Sampai piran? Sampai tulak malik. Demen berangkat bewiq niki, eleq gedengan berangkat, mu langsung penjagaan Allah, tekiriman malaikat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bertugas untuk menjaga keluarga-keluarga dengan saq sebagai tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang pun mangkin niki malaikat penoq niki, Bapak Ibu, nyeken terjaga. Kenapa? Karena pemiliknya sebagai tamu Allah jari niki. Al-hujjaj wal ummar, haji dan umrah itu wafdullah, tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lamun dengan jari tamu Allah yang terjaga, yang terpelihara Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun diriq baruq Tuan Guru Rafsanjani bebase, mele lumbar juk Mekah, araq due mele nggih. Araq kepeng. Mele laguq ndeq bedoe kepeng. Lamun bedoe kepeng, lamun lumbar juk Mekah, araq kepeng, araq base. Nah. Sebab lamun mele jari tamu Allah, di antara syaratnya, Bapak Ibu, harus mampu baruq niki. Mampu kepeng, mampu kesehatan, mampu waktu. Nah, baru pade dan pelungguh sami lamun tuah mele terjaga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pelihara keluarga atau pelungguh sami saq berangkat, eleq mulai gedeng sampai tulak lemaq malik, yang terjaga, terpelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki yang pun wafdullah. Al-ummaru wal hujjaju wafdullah. Para haji niki dan para muktamirin, orang yang berangkat umroh itu adalah delegasi Allah. Sebagai tamu-tamunya Allah, maka tanggung jawabnya haqqun alal mazuri, maka berhak kewajiban tipaq orang yang diziarahi, tipaq orang yang menziarahi niki untuk menjaganya. Nah, yang pun saq hai nembah saq terpelihara siq Allah, dengan-dengan saq keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq entan sai, pelungguh sami mangkin niki, Bapak Ibu, terpelihara siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terpelihara eleq napi? Terpelihara dari perbuatan-perbuatan saq lengeq. Terpelihara daripada perbuatan saq ndeq kanggoq. Saq mut meriq isiq pelungguh tiang. Sebab pelungguh sami mangkin sedang berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man kharaja li talibil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sai-sai saq sugul leq balen, lalu nuntut ilmu, lalu ngaji, maka dengan niki sedang berada di jalan Allah. Hatta yarji'a, sampai tulak lemaq malik atau sampai tulak bareh malik. Pelungguh sami mangkin nyekem terpelihara, nyekem terjaga siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai endah, Bapak Ibu, orang-orang yang dijaga Allah, fi ismatillah, berada di lindungan, perlindungan Allah, dengan saq belang berangkat lumbar sembahyang berjamaah. Nah, baru berangkat leq balen doang Bapak Ibu niki. Baru sugul naen leq balen, berangkat juk masjid lalu sembahyang berjamaah, maka dia juga sedang langsung tepelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang inget laeq kurang lebih 6 taun saq laeq, lebih mungkin 7 taun mungkin. Tuan Guru Nurdin cerite sembahyang subuh base. Waktu sembahyang subuh piran, berangkat juk masjid sembahyang subuh. Mu waktu sembahyang subuh niki jari surat Sabbihis. Ye base. Mu ternyate oleq-oleq leq masjid niki Bapak Ibu sebiniqan nangis. Ike mbe akan nangis, ternyate baruq sewaktu Tuan Guru Nurdin lumbar juk masjid sembahyang berjamaah, mu araq perampok tame. Perampok tame. Mu rampok niki jaun pedang belo isiqne. Sampun dengah cerite laeq niki? Ade, sampun dengah? Araq 7 taun bare sebelum corona piran kejadian niki. Maling niki Bapak Ibu jauq pedang kebelo mengkilat unin senine becerite. Sementare leq meje niki araq laptop. Laguq bembe tetadahan pas ngangkat pedang niki juk senine, demen tenggut laloq sebiniq mun bekuih terus, mu langsung maling niki begigit bengedang. Mu langsung pelai terus ndeq naraq mun jauq napi-napi. Laptop leq juru mate atau maling niki masih ndeq telang. Tejagaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udah jelas base Kanjeng Nabi. Makanya ampun, lamun wah Allah bejagaq jaq, insya Allah aman, wah nyaman, tenang, insya Allah tepelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pelungguh iling inget ketika Nabi Ibrahim alaihissalam laeq, Bapak Ibu, waktu ne leq api taoq niki. Ketika Raja Namrud keteh ne leq api, datang malaikat yaq tawaran bantuan. "Eh Ibrahim, hai kekasih Allah, hai Khalilullah, tiang yaq bantu em kayun em ndeq?" Base malaikat niki, Bapak Ibu. "Ya malaikat, lamun bantuan leq kamu jaq ndeq butuh. Lamun bantuan leq kamu jaq ndeq perlu. Lamun bantuan leq kamu jaq ndeq berhajat." Ye base Nabi Ibrahim alaihissalam. Laguq lamun bantuan leq Allah jaq berhajat. Ya, beliau mengatakan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Cukuplah Allah sebagai pewakilku, sebagai penolongku. Nah, ya ampun, ndeq naraq kuase malaikat niki, Bapak Ibu, demen wah tawaran jase juk Nabi Ibrahim. Ternyate Nabi Ibrahim niki ndeqn kayun tebantu siq malaikat. Cukup Allah doang. Lamun malaikat bantu Bapak Ibu dalam keadaan api maraq niki, kemungkinan kepanasan, kemungkinan kedinginan, atau wallahu alam. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala justru pas di dalam api taoq Nabi Ibrahim bukan kepanasan, bukan kedinginan, tetapi ie taon aman, ie taon nyaman. Beliau malah bebase, "Ndeq kuah mauq kesenangan, kenikmatan selaeq irup, kecuali ketika aku berada di dalam api." Selame 40 jelo Nabi Ibrahim dalam api niki, ie taon paling seneng irup di dalam dunie niki, Bapak Ibu. Bukan ketika beliau punya harta banyak, bukan karena beliau ketika beliau dikatakan pemurah oleh masyarakat, oleh rakyat waktu niki. Ketika menyumbangkan harta bendanya, sampi mun ribuan tan mun korbanan, mun sedekahan. Kao, jaran, bembeq, manok, wahan semanok jaq. Yang pun manusie beruni bahwa luar biase Ibrahim niki pemurahan. Tapi Nabi Ibrahim tidak, napi aran niki, ndeqn kebah kentokan, Bapak Ibu. Ndeqn kebah kentok. Ndeq, lamun ite teparan pemurah jaq kebah kentok, ndeq. Nabi Ibrahim ndeq kebah-kebah sekediq-kediq. Artinya tidak berbangga diri. Tatkala manusia, tatkala dengan sanjung, kekadang malaikat sanjung, tetapi justru dia bahagianya Nabi Ibrahim tatkala beliau berada di dalam api yang selama 40 jelo. Kenapa? Karena di sanalah ada bantuan Allah. Allah pelihara Nabi Ibrahim niki dari segala malapetaka, kehancuran, panasnya api pun sekediq-kediq ndeq naraq terasain siq Nabi Ibrahim. Dingin pun sekediq-kediq ndeq, sampai-sampai satu helai rambut pun ndeq naraq kebakar, Bapak Ibu. Selamat Nabi Ibrahim alaihissalam. Justru di sanalah tempat Nabi Ibrahim, ie taun daranan, ie taun kelor buah-buahan saq ndeqn uwah araq mun kelor buah-buahan leq dalem dunie niki. Justru ie taun nikmati buah-buahan saq leq dalem surge tekiriman siq Allah. Tekalai leq mbe? Tekalai leq dalem api. Kenapa? Karena Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai wakilku, sebagai penolongku, sebagai pemeliharaku. Nah, yang pun lamun tuah pasrah diri juk Allah jaq, insyaallah Bapak Ibu nggih. Maka termasuk pelungguh sami mangkin niki nyeket ngaji, nyeket tokol leq majelis taklim, maka insyaallah para basen Kanjeng Nabi, insyaallah ie tepelihara siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu tiang jamaah majelis taklim nggih baruq aru dateng tiang Bapak Ibu mukene ndeq naraq dengan niki. Karena Kanda Al-Mukarram Ustaz berwasiat, bebase tipaq tiang wiq senenten berangkat. Pelungguh tetep leq majelis nggih, base lo nggih, Kanda siap. Nah, baruq sepi-sepi, Pak Ru-aru berangkat, ternyate waraq Tuan Guru Sanjani niki juluan. Ande ketaon araq jelo jam 11.30 dateng niki kenen baruq kan. Nah, jadi alhamdulillah Bapak Ibu, mangkin pelungguh sami berada di bulan saq barokah, di bulan saq mulie. Jam 12 lewat 15 menit. Zuhur jam 12 lewat 22 menit. Karing 7 menit. Nggih. Insyaallah seberaq, karing seberaq Bapak Ibu, yaq mauq bulan Ramadan. Tanggal pire te mulai puase? Hah? Tanggal sekeq. Tanggal sekeq bulan Ramadan. Insyaallah mudah-mudahan bedait selapuq nggih. Tepedait siq Allah bekeq bulan Ramadan. Maraq doe saq berbulan-bulan, leq bulan Rajab leq bedoe. Mangkin bulan Sya'ban bedoe. Ane saq tepedait bae bekeq bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Selapuq mele baruq tesampeang basen ulama, Bapak Ibu. Sai-sai saq mele, sai-sai saq seneng bedait bekeq bulan Ramadan, harramallahu jasadahu alan nira. Insyaallah, ie tepelihara, ie tejaga bedait bekeq bulan Ramadan niki, ie tepelihara jasad leq api nerake. Kembe akan meseneng dateng bulan Ramadan? Oh, sebab leq bulan Ramadan niki ie lueq kolek. Nah. Oh, ndeq, ndeq, ie. Bukan itu, Bapak Ibu. Ndeq niki sebab. Kembe akan seneng dateng bulan Ramadan? Oh, sebab lamun tedateng bulan Ramadan, lais kelambi bejual tiang leq peken. Lueq entak mauq. Ndeq kuah ndeq mauq untung beleq lamun bulan Ramadan. Ie mun seneng, ie wah, oh, ndeq ie niki. Kembe akan seneng dateng bulan Ramadan? Oh, sebab leq bulan Ramadan niki, ie taoq panen. Napi mut panen? Panen pare. Pare atau pahale? Pare endah. Mulai maq dateng bulan Ramadan, seneng laloq panen sampai lupaq terawih. Naraq manikin dah. Lupaqan terawih kaye, nak kake ni sampai lupaqan terawih. Terawih sekali setahun, Ramadan sekali setahun dan dateng. Waktu dengan terawih ni bunjung-unjung juk bangket. Jelo malem juk bangket. Bin ke jelo puase, kadang-kadang araq saq ndeq puase beralasan, "Mun taoq siq Allah masih lelah aku nien. Mun taoq siq Allah masih lapah aku nien." Tetaoq memang laguq ndeq ie entan. Jadi, kembe akan bahagie dateng bulan Ramadan, ie taoq panen. Panen napi, Bapak Ibu? Ie taoq panen pahale. Baruq tesampeang siq Al-Mukarram, keutamaan dengan ngaji, bace Quran. Sai-sai bace Quran, tebaraq pahale beleq. Bahkan dalam hadis Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah." Sai-sai saq bace satu huruf daripada kitab-kitabnya Allah, Quran, mun bace Bapak Ibu, "falahu bihi hasanatun," maka dia akan mendapatkan pahala tiap satu huruf yang dia baca niki, hasanatun, satu kebaikan. Satu kebaikan. Wal hasanatu, dan satu kebaikan niki, bi asyrati amsaliha, akan diganti, akan dilipat menjadi 10 kebaikan. La aqulu alif lam mim harfun, bahasa Kanjeng Nabi. Aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf. Walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Akan tetapi, alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, mim itu satu huruf. Berarti andin alif lam mim. Pire pahale niki? 30 lamun mangkin. 30 lamun bulan Ramadan, lain malik. Masya Allah, keutamaan-keutamaan pelungguh, mudah-mudahan ndeq malas bace Quran, nggih napa nggih? Timaq baruq berajah. Abata saja. Bace Quran, tindih sebaruq Iqra mun jauq di dalem, jok atas kubur inaqan. Iqra. Ndeq tao ngaji. Mun bace Iqra. Bismillahirrahmanirrahim. Qara'a, bata'a, jalasa. Iye mun bace. Ini Quran atau ndeq? Ndeq iye Quran niki. Mun paran selapuq niki betulis Arab niki Quran. Araq maraq niki entan karena ndeq tao ngaji. Mun Iqra mun bace jok atas kubur inaqan. Quran tebace niki, Yasin, Tabarok, Waqiah. Nah, maka pelungguh sami sebagai penyemangat leq bulan Syaban mangkin niki adalah mudah-mudahan sebagai bentuk andai saq dateng bulan Ramadan lemaq, leq mangkin niki leq mulai pupuk, leq mulai raboq. Berembe tata berawoq, Bapak Ibu? Kebiasaan-kebiasaan leq bulan Rajab saq piran, sere semangat tegawe. Napi aran Sa'ban? Lamun bahase, Sa'ban niki berasal dari suku kata dari huruf shin, ain, ba, yaitu Sa'bun. Napi artin Sa'bun? Lamun makne Sa'bun niki macem artin. Ini mengumpulkan, ini terpecah belah. Ini masih mengumpulkan, bikin terpecah belah. Lamun bimakna misal, Sa'bun, sa'abal ina'a, sa'abal sahna, sa'abal qaswa. Napi artin? Seseorang yang mengumpulkan pecahan piring, Sa'bun aran niki masih. Bisa juga bimakna Sa'bun niki terpecah belah. Bimakna intransitifnya bahwa tasa'abas sajaru, ay sajaratu. Cabang-cabang kayu niki lamun araq pempang jok kiri kanan, dahan-dahan niki, niki tasya'aba aran masih. Kembe angkan teparan Sa'bun, kembe angkan teparan Sa'ban? Oh, ulama bahasa Bapak Ibu. Oh, sebab dengan Arab laeq, lamun dateng bulan Sa'ban, mereka niki berpecah belah. Artinya macem lain. Waktu nile Mekah laeq kering kerontang, Bapak Ibu, ndeq naraq aiq. Ndeq naraq aiq, sulit aiq. Sulit aiq. Sehingga lamun dateng bulan Sa'ban, terpecah belah macem lain. En kembe, ya lalo boyaq aiq. Nah, tasya'abal Arab. Berpencar macem lain. Saking penting saq aiq niki. Lamun mangkin kan macem tao aiq niki doang, ndeq tokol niki wah dateng aiq. Ite ngaji tesatuq siq aiq. Berharge aiq niki. Ya ampun, base Kanjeng Nabi dalam riwayat Sayyidina Sa'ad radhiyallahu anhu ketika beliau bebase, "Ya Rasulullah, inaq tiang wah mate. Inaq tiang wah wafat, ya Rasulillah. Muande kiaq sedekahang inaq, ya Rasulillah. Kire-kire pahale sedekah niki sampe ndeq jok inaq?" Napi jawab Rasulillah, "Oh, sampe. Sampe. Napi pun ya sedekah. Pas lumbar ngaji, jauq kepeng 1000 yaq niatan untuk inaq. 1000. Pire? 1000. Pire, inaq? Ragu-ragu sebut. 1000. Araq 1000, araq 5000, araq 10.000, araq 50.000, araq 100.000. Pas kotak amal liwat leq julu, pire sugul kire-kire? Hah? 100.000 atau 1000? Oh iya, tergantung nggih. Araq tergantung masih timaq satak 100.000 kejep meleng leq dompet, pantes sugul ini sesugul niki masih 200.000 sugul. Langsung. Kadang-kadang araq sepas 1000, 2000, 5000, 10.000, buka dompet, kotak amal liwat, 1000 sugul. Ini masih. Bude min wah tamaq kotak amal kepeng 1000. Bismillahirrahmanirrahim. Muni mun tamaq, ya Allah, mudah tamu surga paling atas. 1000 aja surga, Bapak Ibu. Apakah niki bermanfaat? Bergunakah? Sadaqatul muqillu afdalu. Sedekah dengan saq ndeq bedoe kepeng, 1000 siq besedekah, itu bisa lebih afdal. Araq dengan bedoe kepeng makin 1 miliar, mun bedoe kepeng 2 miliar. Mun sumbang leq majelis taklim, leq masjid, 1 juta. 1 juta, masya Allah, kelueq mun sedekah, unin. Pire mun sedekah? 1 juta, unin. Laguq saq merangkang leq bank niki penoqan. Pelungguh niki bedoe maraq 100.000, saq 100 niki macem mun pikir bareh. 50.000 siq beli beras 5 liter. Terus minyak goreng 2 liter. Terus jari ongkos, jari gas, pire yaq sisen? 10.000 sisen bareh ni, unin. Ndeqman ongkos endah. Ndeqman pikir kandoq. Saq paling penting julu minyak goreng, sebie, beras. Sise 10, saq 10 ni jari ongkos bareh. Dah kemenu sempat tambah sedekah 1000. Ie tekene aran sadaqatul muqillu afdalu. Sadaqatul muqill afdalu. Bersedekah dengan saq bedoe kepeng sekediq, itu bisa lebih utama, bisa lebih besar pahalanya. Ya ampun, Sayyidina Sa'ad ketika betaken tipaq Rasulillah, "Ya Rasulillah, tiang mangkin yaq besedekah inaq, kire-kire sampe ndeq pahale niki juk inaq tiang?" Napi jawab Rasulillah? "Oh, sampe." "Ayyul afdali, ayyus sadaqati afdalu ya Rasulullah?" Mbe sedekah saq paling utame? Ya Rasulillah, mbe saq paling afdal? Qala saqyul ma, yaitu segelas air atau seteguk air. Karena waktu niki, Bapak Ibu, air sulit. Sulit mauq air. Yang pun paling afdal sedekah adalah seteguk air. Namun ite mangkin niki, masya Allah, air mut pekariq-ariq kan. Ane air doang nyeken begerapak kente une langit. Zaman Sayyidina Rasulillah jaq sekali 2-3 tahun mun ujan, Bapak Ibu. Mun ujan. Ite mangkin leq julun bale taraq aiq, samping bale taraq aiq, PDM araq aiq, bahkan piaq sumur bor endah beraiq. Masya Allah, siq kepenoqan aiq, masya Allah, alhamdulillah. Ya ampun, di saat masa jahiliyah laeq, Bapak Ibu, orang-orang kafir Quraisy lamun datang bulan Sa'ban bertebaran ke mana-mana. Ya ampun, tasa'bal Arabu. Orang Arab niki bertebaran macam lain. Demen datang bulan Rajab, ndeq naraq lain, Bapak Ibu. Bahkan perang-perang semacam lain waktu perang niki, mereka kembali tulak ke bulan Rajab. Rajab, Sa'ban, Muharram. Rajab, Sa'ban. Pas datang bulan Rajab, Bapak Ibu, saking mulianya bulan Rajab. Bulan Muharram mulia pun, Zulqa'dah mulia, Zulhijjah mulia, ndeq naraq bani perang waktu niki. Ndeq dait musuh amaqan atau saq mateq amaqan doang leq julu mun taon ie mateq amaqan. Mun dait bulan-bulan Muharram niki, bulan mulia niki, ndeq bani serang. Ndeq bani balas dendam. Entan saq mulieang laloq. Kemudian, Bapak Ibu, ikembeang keteparan bulan Sa'ban endah? Oh, ampun teparan bulan Sa'ban karena eleq bulan Sa'ban niki tasya'aba, terpecah di antara dua bulan yang mulia. Mbe leq terpecah, pepisah, yaitu bulan Rajab bekeq bulan Ramadan. Bulan Rajab niki tersebut, keutamaan bulan Rajab, eleq mulai bulan Rajab pertama ni tercerita keutamaan, bahkan masuk dalam ayat Quranul Karim di dalam empat saq mulia niki, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah." Niki bulan Rajab atau bulan Rajab niki termasuk. Bulan Ramadan niki bulan yang mulia. Ia tekena aran bulan umatnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara bulan Rajab, bulan Sa'ban, maka ia tan beradalah bulan Sa'ban. Ia tan berada bulan Sa'ban. Di antara bulan Rajab bekeq bulan Ramadan, ia tan beradalah bulan Sa'ban niki. Jadi terselangi siq dua bulan saq mulia, bulan Rajab bekeq bulan Ramadan. Maka makin menjelang datang bulan Ramadan, pelungguh sami niki ya bersiap-siap hadapi bulan yang begitu mulianya. Mudah-mudahan pelungguh sami tican sehat wal afiah menghadapi bulan Ramadan, sehingga pelungguh sami semakin semangat terawih lemaq, semakin semangat puasa lemaq. Dendeq bae araq ya empang-empang puasa nggih. Dendeq araq bae belang-belang puasa. Selapuq niki adeq saq los dari tanggal 1 sampai tanggal 29 atau 30, puasa murni, makbul, terterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insyaallah, mudah-mudahan inaq saiq tiang, dengan datangnya bulan Sa'ban saq semangkinan niki, pelungguh sami niki sebagai persiapan untuk menghadapi bulan-bulan saq tekena aran bulan barokah. Napi aran? Bulan barokah. Sehingga ulama sebutkan bulan Sa'ban niki pira aran, basen ulama, 12 aran. 12 aran. Kenapa bisa namanya banyak? Kasirul ismi yadullu ala syarafihi. Lueq aran segala sesuatu menunjukkan sesuatu niki mulia. Maka bulan Sa'ban niki lueq aran menunjukkan bahwa bulan niki bulan saq mulia, Bapak Ibu. Jadi mudah-mudahan pelungguh tiang niki mangkin menghadapi bulan Ramadan, eleq mulai mangkin eleq temuliaang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq bulan mangkin eleq persiapan diri untuk menghadap bulan Ramadan yang sangat agung, yang sangat barokah, tempat kita disuruh untuk memanen sepuas-puasnya. Puasa panen pahala, sembahyang panen pahala, ngaji panen pahala, hadir majelis taklim panen pahala. Panen doang niki. Sampun at males nggih lamun bulan Ramadan tambah semangat. Nah, bapak-bapak tiang ndeq ngerokok, mangkin jaq ndeq tao lalo ngaji sih. Demen ndeq ngerokok, males ngaji, nyalaq tu niki bahaya nggih. Laun napi aran niki kodok rokok niki. Sebungkus siq ngerokok. Inggas terawih, inggas bebuka. Ha, dendeq gara-gara iye sebab males ngaji. Maraq base Al-Mukarram sabar. Lemes ngaji gara-gara ndeq ngerokok base. Nggih, sampun awak niki nggih. Jadi mudah-mudahan persiapan bulan Ramadan niki silaq sareng-sareng pelungguh tiang niki saq lueq-lueq, penoq-penoq, sering-sering bedoe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tepat dait bekeq bulan saq barokah niki nggih. Amin ya rabbal alamin. Nggih, mangkin sampun waktu zuhur telah tiba. Mesila napi aran persiapan diri untuk melaksanakan sholat zuhur secara berjamaah, saq jauq mukena, saq jauq napi aran niki, sejadah, silaq sareng-sareng sembahyang berjamaah. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang sehat walafiat. Napi saq tiang sampaikan mudah-mudahan berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang tutup dengan ucapan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.